Peb yuav kawm tus Tsiaj Ntwv Txiv ob tug uas muaj lub npe hlo. Peb yuav kawm nws lub suab. Nws lub suab yog hl. Hais nrog kuv, hl. Hais ib zaug ntxiv, hl. Zoo li hli. Thaum muab lub suab h thiab lub suab l los tso ua ke, nws ua lub suab hl. Vim rau qhov tus tsiaj ntawv thib ib pib nrog lub suab h, koj yuav tsum tau ua pa tawm ntawm koj qhov ntswg los. Nrog kuv ua ntej, hl, hlais. Hais nrog kuv, hl, hlav. Hais nrog kuv, hl, hluas. Lub suab no yog hl. Mloog saib seb koj puas hnov lub suab hl nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau kab lus ntawm no. Kuv siv rab hlau ncaws ncoj kom zaub thiaj li hlav tau. Los peb mloog ib zaug ntxiv. Kuv siv rab hlau ncaws ncoj kom zaub thiaj li hlav tau. No puas muaj lub suab hl? Hlav. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus hlav, kuv hnov nws pib nrog lub suab hl. Yog li ntawd lo lus hlav muaj lub suab hl. Koj thib lawm. No puas muaj lub suab hl? Hlau. Hlau tsis muaj lub suab hl. No puas muaj lub suab hl? Cheb. Cheb tsis muaj lub suab hl, nws muaj lub suab ch. Lo lus twg muaj lub suab hl? Hluas, niam. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus hluas, kuv hnov nws pib nrog lub suab hl. Nyob rau hauv lo lus niam, kuv hnov nws pib nrog lub suab n. Yog li ntawd lo lus uas muaj lub suab hl yog hluas. Lo lus twg muaj lub suab hl? Koj thib lawm. Hlwb, chob. Hlwb muaj lub suab hl. Lo lus twg muaj lub suab hl? Hlub, hlau. Hlub muaj lub suab hl.